Jio Sim ke en bomarat atum Jio Recharge ke bat pigajo rat kan ingri hang joan pin. Realize Jio Infocom Limited laki ilitum Bharat angkang mati India angkang pialong ke thedong India Telecommunication Company pusi chini dam. Thang nipai krepo suri hinira troxy pinning pen an ningkan kre troxy an Jio arta nang plengtanglo. Jio nang ke plangadem laki Navi Mumbai State Maharashtra along pensi bangso Jio Telecom pu paklangkon lo. Lapen cepahem pupon abang pu abarim Chairman Akash Ambani si cepahem pupon. Lapen puthot matijong nipai ingkoira troxy suri hinira krepo aningkan pen anke Mukesh Ambani alangli cepahem pupon si Bharat angkang thepialong Jio Sim ke en bomarat atumaphan ningkan isi an recharge ake joy pen pipon lo. Si tami non suri hinira ingkoira plia ningkan anke recharge nangke bat par pik penajo rat atum Jio Sim aphan bikoksi BSNL Sim mate Bharat Sanchar Nigam Limited ahinsi rat kebatji Angring Thepik khangjanglo. Athema pangbar damlote Jio Recharge Ador haroke thomra plikebrasir kep ning koira nar kep ansi long ponchot halapu BSNL Sim Recharge Ador haroke thomra krisir kep along trokebratli ani anlong ponji. Tangti public TV karbi anglong kilang arat doan sitami Jio Sim lapen BSNL Sim kolosi kimima nang litum pangbar ikha. News Desk Report Public TV karbi anglong.